Today lesson food and drinks. Bakery. Donut. Cookie. Roll. Dessert. Cake. Bread. Pie. Leipomo. Donitsi. Kuuki. Roll. Jälkiruoka. Kakku. Leipä. Piirakka. Hot dog. Hamburger. Sandwich. French fries. Spaghetti. Pizza. Hot dog. Hampurilainen. Voileipä. Ranskalaiset perunat. Spagetti. Pizza. Coffee. Tea. Soft drink. Water. Lemonade. Juice. Orange juice. Kahvi. Tee. Virvoitusjuoma. Vesi. Limonadi. Mehu. Appelsiinimehu. Again. Bakery. Donut. Cookie. Roll. Dessert. Cake. Bread. Pie. Leipomo. Donitsi. Kuuki. Roll. Jälkiruoka. Kakku. Leipä. Piirakka. Hot dog. Hamburger. Sandwich. French fries. Spaghetti. Pizza. Hot dog. Hampurilainen. Voileipä. Ranskalaiset perunat. Spagetti. Pizza. Coffee. Tea. Soft drink. Water. Lemonade. Juice. Orange juice. Kahvi. Tee. Virvoitusjuoma. Vesi. Limonadi. Mehu. Appelsiinimehu. Hei hei, kiitos.